Вежарий, массаьрга салам-маршалла ду шуьга, кхин цкъа ассаламу Ӏалайкум. Сегодня у нас эфир будет на чеченском языке, так как он посвящён дате депортации. Завтра у нас будет митинг в Париже, и мы сегодня нашим соотечественникам на это. Так что приношу извинения перед нашими русскоязычными зрителями. Сегодняшний эфир целиком будет на чеченском языке. Доладалале, эр дара, хӀинца цхьаболчара и митинг вовшахкхетар, кхидерг цхьа шеконе хӀиттош, иштта хӀумаш дуьйцу. Вай ма-хаъара, хӀинца Абдулхалим Садулаев йолу президенти дешнаш ду-кх вай, цу тӀехь цо Страсбурге иштта митинг йечаьрга вистхуьлуш баркалла элира цо, иштта Дела реза хуьлда шуна вай хьал довзийтарна, и довзийта дезаш ша ду аренца. Вай чуьра хьал вай таделча аренца, вай болу нахаца цхьа зӀе лело, иштта вайн оьшуш ду, шадерг довзийта деза тӀаккха. ГӀазот а шин кепара хуьлу шуна тӀехь дерг, дашца дерг ду шуна иза кхочушде аьлла, цхьа вист а хилар-кх аса хьо. ХӀаъ, оцу митингаш хьокъехь барт маршо кхоьллинчу хенахь цхьа 8 шо хьалха ду моьтту суна, оха дукха къамелаш дира. ТӀаккха дин агӀор жоьпалла долуш оцу тобанна юкъахь Сайд Ахьмад вара, цо дин агӀор баххаш далош, юха аса а догӀна, дуьненан юкъара бахьанаш сий хӀунда оьшу дийца а дуьйцуш, дукха къамелаш хилла тхан, цул тӀаьхьа дукха нехан кхетам дӀанисбелла аьлла хета суна и митингера, хьарам даций и митингера, оьшуш хӀума дуй бохуш тӀехь. Делахь хӀинца хир бу кегий наха цхьа ойланашкахь, гӀазкхийн маттахь аьлча, радикально олий, и ойланаш йолу нах хӀинца и хиггам хир бу. Делахь дукха хьолахь хӀуманна бала кхочуш болу нах, хӀуманна юкъахьийш болу нах, и хӀунда оьшу, и ца дича ца довлий, цунах кхеташ бу аьлла хета суна. ТӀаккха вуьшта баххаш балочу хенахь Сайд Ахьмада, вай элчанан, Делан салам хуьлда цунна, догӀу нах арабехана меттигаш дуккха цо масалш далийра. Кхин хӀума а ца хилчий, оцу уьш Макки чохь болчу хенахь, и шайн дин агӀо, шайн карахь ницкъ боцучу хенахь, пхьоьхане ара а буьйлуш, иштта маьрша шайн хӀума дӀадовзийтарца лар ма йиний цара шайн дин агӀо догӀна. Иза митинг тайпа хӀума ду иза, иштта ара а ваьлла, нахе шайн хӀума дӀакхайкхадар, шен дагахь дерг дӀакхайкхадар, шен лаам дӀакхайкхабар. Юха цул тӀаьхьа ма пачхьалкх кхоллаелла-кх церан, Мединат чохь пачхьалкх кхоллаелла. Цул тӀаьхьа шайн мостагӀашна дуьхьал адам дуккха арадоккхуш, вай Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо зударий цхьаьна арабаха, вай адам алсам дуй гайта, уммат доккха дуй гайта, зударий цхьаьна арабахийтина меттигаш ю цо цигахь догӀна. И масалш массо а бусалба нехан тарихехь догӀна, вай Элчан сиратехь уьш долуш ду, хьадийца а догӀна. ТӀаккха церан бух буй баций дийца со Ӏелам стаг вац, иза Ӏелам болчара соьга ду аларх тӀе а тевжина дуьйцу ас догӀна. И цхьаъ ду, и дӀадели, тӀаккха уггар хьалхара хӀинца вай прямой эфир дӀайолуш уггар хьалха кхин цкъа дагадоуьйту вай, массанхьа хаам бина бу, кхана Парижехь 2 сахьт даьллачул тӀаьхьа, делкъал тӀаьхьа, суьйранна 6 даллалца, гӀазкхийн маттахь аьлча, с 14:00 до 18:00 вай нохчийн къам дӀадохадар олу нохчийн маттахь, гӀазкхийн маттахь депортация ю, сталинская депортация 1944 года. Цунна леррина цхьаьна кхеташ ду, шайн ницкъ кхочург цига хьаволу. ХӀунда аьлча иза вай къоман тӀехӀиттина долу хӀуманех уггар къиза, уггар чолхе тӀехӀоьттина киртиг ю иза, вай къам цхьаъ деш долу, вай къоман вовшах юккъехь догӀна, и хьакхор олий цунах, и вовшах латош долу догӀна. И цунах цхьаъ хилла лаьтташ ду и вай махках дахар. ХӀунда аьлча вай махках догӀучу хенахь, вайх шайна реза верг воцург ца хоьржуш, оцу Ӏедало, Сталин Ӏедало, шайна реза верг воцург ца хоьржуш, массо а лаххьина цӀера ваьхна де ду иза догӀна. Массарна вай цхьа нохчий дуй, вай царна гергахь цхьа нах дуй, вайна юкъахь мел хьежамаш бес-бесара балахь а, вай цхьа къам санна веш, мостагӀий шаьш лорий хьагайтина, тӀаккха оцу халоно дӀакхаьччул тӀаьхьа Сибрехь мацалло, шелоно адам дойучу хенахь, чӀирхо вуй ваций ца бохуш, нохчийн адама вовшах гӀо дан гӀоьртина, вовшах адам тӀеттиган бохам бу иза догӀна. И бохам бицбина, цӀахь Ӏаш верг Майрбек Вачагаев хьастагӀа чӀогӀа дика вистхилира, аса дийнахь ара ца волуш верг шен нохчий ца хета, стаг ца хета аьлла догӀна. ЧӀогӀа хӀума элира цо, делахь, бух тӀера элира цо и хӀума дона. Хьуьлла бехказло йолуш нах хир бу. Бехказлонаш массо а кепара хила йиш йолуш ю, могушаллица йоьзна, юкъара вала йиш йоцучу балхаца йоьзна, дукха долу белхаш вай нохчаша беш берш юкъара вала йиш йолуш белхаш ду. Цундела кхана шен ницкъ кхочург цига хьавар тӀехь ду дона. Кхечу гӀаланашкахь йолчохь, миччахь уьш елахь а дона, цига а тӀевахар царна тӀехь ду нохчочун дона. Иштта юха уггар хьалха дӀаала лаьара. ТӀаккха, Дала мукъалахь, кхана цигахь вай Сибрехь дона, иза бехказа дона дӀакхелхинчеран уьш дага а лоцуш, царна доӀа деш, вешан хӀокху махкахь дона болчу хӀокху французашна, и вай бала буй, цига йоккха площадь ю иза, площадь Республики. Иза хьагӀуза диснера сан адрес хоьттичарна, кхин хала дезаш дац шуна, Place de la République аьлча дона, Парижехь кхин цхьа меттиг бен яц иза, площадь Республики ю шуна гӀазкхийн маттахь. Цига хьадаьхкича кхана делкъал тӀаьхьа 2 даьлча, вай цигахь хир ду шуна Дала мукъалахь. ТӀаккха цига богӀур болуш массо а шара и еш, комитет Чечни олуш яра, французская организация, хӀора шара цара еш яра иза, вай йора кхечу меттигашкахь йой. Кху шара шаьш хир бац, митинге шайн аьтту ца баьлла, шаьш цига тӀедогӀур ду аьлла, и французаш цига тӀебогӀур болуш бу шуна. ТӀаккха кхиболу къаьмнех болу, вайх дог луш болу, вайх бала кхаьчна болу нах цига тӀебогӀур болуш бу шуна. Иштта шуьга кхана ладоьгӀур ду-кх вай, шайн ницкъ кхочург хьавола. И цхьаъ ду, и дӀадели, хӀо юкъахь а вай бина болх бу Европарламентехь. Европарламентехь кхин цкъа и вай махках дахар, иза геноцид ю боху, ша цхьа правовой термин ю иза, геноцид. Оцу правовой терминан кӀел йогӀуш ду вайн нохчийн къоман тӀехь динарг аьлла, и хӀунда кӀел догӀу, цунна массо а бохуш балош, диста а хилла хӀума дина вай Европарламентехь 3-чу февралехь. И хан хӀокху вай хӀинца махках дахар деношна герга лер йийха яхйира вай, делахь церан шайн белхаш бу, уьш шайн нислур дац аьлла, цара делла терахь дара и 3 февраль. И хьалхе дина чекхдала дика ду. Цу хьокъехь жимма мистхила лаьара суна, дуккха а вай нохчий, вайнехан дуккха а адамаша 2004-чу шарахь Оливье Дюпи бохуш волу итальянхой депутато и резолюци тӀелацина, араяьккхина йолуш ма ю, юханехьа метта хӀунда хьедина те, Джамбулат, и ца хууш ву те бохуш, хеттарш деш, и хабарш дуьйцуш юха. Оцу Дюпих лаьцна йолу статьяш юханехьа зорбане йохуш, и хӀума гина суна аьлча, цу хьокъехь эр ду ас доцца. И вай, ваьш цигахь бина болу болх, вай зорбане баьккхира цига, резолюци тӀехь, выступлени тӀехь хьахош ду иза 4-чу шарахь, Европарламентехь и хаттар гӀаттийна хилар, и тӀеэцна хилар, и хьахийна ду, амма цунна ратифицированный закон хилла резолюци ю, резолюци юкъахь дукха хӀума хьахо йиш йолуш ду дона. Ша как закон о том, что это геноцид, тӀелаьцна дац дона, Европарламенто лаьцна дац, и дуьнен тӀехь цхьанний меттигехь тӀелаьцна дац, нохчийн къам махках дахар и акт геноцида ю аьлла, как закон. Резолюци ю, который резолюцино и именно правовой акт лаца призывать деш хӀума ду-кх иза доцца аьлча. Вай кхетийта, иза ша законодательный акт яц иза, иза ша консультативная мера ю иза, которая предлагает депутатам принять какой-либо закон, но и закон тӀеэцна дац дона. Цундела и тӀеэцийта вай бина болх бу цу чохь дона, вай йина выступлени ю, вай чуделла кехаташ ду. И хьаха до вай, и закон как раз таки цу тӀе ссылаться до вай, оцу резолюци тӀе. Оцу Оливье Дюпис дайтина долу цунна тӀе ссылаться деш, иштта хетахь, ара а даьккхина, дийца а дийцина, резолюци тӀехь сецна диси иза, именно ратифицированный закон, принятый закон, который будет действовать как закон на уровне европейских институтов, и тӀелацийта арабаьккхина болх бу вай меттах баьккхинарг. ТӀаккха оцу хӀуманна жигаралла динарг, и инициатива проявить динарг оцу цхьаъ болу ницкъийн спикер ю. Цо оцу Европарламент чохь продлевать бина бу и болх. ТӀаккха цига Майрбек ван а веана, Вачагаев Майрбек вай историк вистхилла. ХӀунда аьлча тахана оцу хӀуманах, оцу вай махках дахарх, вай нохчийн историкехь цу тӀехь уггар къахьегна, уггар дукха и историкан бахаш, архивера кехаташ кегийнарг Майрбек ву, цундела цигахь хилар ладаме дара, цигахь болу депутаташ именно и Майрбек хиларна, оцу хӀуманна тидам тӀебохуьйтуш ладаме дара цигахь Майрбек дакъа лоцуш хилар. Майрбек цхьа массарна вовза а вевза, Европехь вевзаш историк ву иза. ТӀаккха цо еш йолу доклад, выступлени чӀогӀа леррина ла а дуьйхира, дукха хӀумаш дӀа а яздира, Дала мукъалахь вай сатуьйсу, и арабаьккхина хилла болу болх, цигахь вай лелийна долу бахьанаш, уьш кхочуш хилла Делан лаамца, уггар хьалха Делан лаамца, кхузахь вай нохчий махках дахар дӀадохар дара, иза геноцид дара аьлла цхьа закон тӀелоцуш хиларе сатуьйсу вай, иншааллахӀ. Иштта хӀума ду вайн тахана дийца лиънарг. ТӀаккха вай кхин хаттар дуй, кхин цхьа хӀума дарий вай ала лерина? Хаттар дац. Оцу ца хуучаьрга дара сан Майрбекка а, Джамбулата а вистхуьлуш йолу запись, эцу Европарламенте хьажа лууш волчун окху агӀонна тӀехь хир ду шуна «Доктрина Джамбулата Сулейманова». Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха кху хӀора ду, кхин деха дийца хӀума дац, хаттар хилахь вай жоп лур ду. Кхин цхьа тема ю вайн тахана, хӀинца тахана тӀехӀоьттина лаьтташ ю иза, тахана 22 ду, кхана 23 вай махка даьккхина де ду. 24 февралехь тӀаьххьара судебное заседание хир йолуш ю Мансур, Казахстанехь дӀавала хьийзош волу Мансури, Зелимхи ши ваша ву вай цигахь гӀазкхаша дӀавала хьийзош. ТӀаккха оцу шина вешех долу хӀума хьахо лаьара, хӀара вай цхьаъ болу ницкъ а, церан шина гӀуллакх а, и ши дуьххьара гӀуллакх арадаьллачу хенахь дуьйна цу шина кӀентан гӀуллакхе хьожуш юй хаийта а лаьа суна уггар хьалха, хӀунда аьлча со вист ца хилла цу хьокъехь, ас кехаташ дахьийтина ПАСЕ, кхидолу инстанцешка. ТӀаккха юха, тӀаккха хӀокху вай цхьаъ болу ницкъийн спикер, пресс-секретарь йолу Фатима, цаьрца массо а хӀинца зӀенехь ю, соьга хабар хьатухуш ю, соьца дагайовлуш ю, царна оьшург аса консультаци йой, хабар дӀатухуш ду, тӀаккха вай вешан бевзаш болу нах, юридически агӀора кхин цу юкъе оьзда а бу, ООН-е кехаташ хӀиттош йолу и цхьа кхечу къоман йоӀ, иза а цу юкъа лаьцна, цуьнга и хабар дӀакхачадойтуш ООН-ехь. Масийтта отдел ю тӀаккха по иммиграции, по депортации, по правам человека, и хӀумаш рассматривать деш, оцу хӀуманна специалист йолуш ю, хьалха дуьйна шен болх бина а йолуш йолу и йоӀ а цу юкъа лаьцна, и белхаш вай бойтуш бу догӀун. ТӀаккха адвокатца прямой зӀе а гӀоьртина, и вай юкъа лаьцна болу нах, цунна гӀуллакх ца хилла, тӀаккха шаьш Зелимхица, Мансурца юкъаметтиг йолуша, и белхаш бойтуш бу, кхин вешкара дан ницкъ кхочург, вай дича бахьана, цунах хӀун накъосталла хин дерг а шина вешина вай белхаш беш бу тӀаккха. Вайн хаьа кхин дуккха нах буй, царна гӀо лоцуш, хьаьма хӀу бахьана хьовзийна, и ши кӀант дӀа ца велча, иза вайн боккха а бу. ХӀунда аьлча вуьшта вай нохчийн къам дукха лазийна, дукха хьийзийна къам ду, жима а волуш, перспективный а волуш, кхоам болуш эр ду-кх вай нохчийн маттахь догӀуна. Халлаквайта кхоам болуш ши кӀант ву, Дала мукъалахь, Делан пурбанца, и шиъ мостагӀчун кара дӀа а лур вац, и шиъ маьрша а вер ву, дан деза бахьанаш а ницкъ кхочу кепара вай лелош ду догӀуна. Ницкъ ца кхаьчча, вай Дала жоп деш дац. И хӀума хьахо лиира суна, тӀаккха церан хӀинца тӀехӀоьттина лаьтташ чӀогӀа иракиртиг ю. Кхана Ӏийча дӀавала мегаш догӀуна, доӀанаш дар дехар ду шуьга цу шин кӀантана. Ницкъ ма кхоччу, хӀунда аьлча шадерг Делан карахь ду, адамийн дегнаш керчош верг, хьелаш хӀиттош верг, массо а хӀуманна карахь ницкъ берг АллахӀ Дела ву, Дала мукъалахь, и ши кӀант маьрша вер ву. Иза дара суна тахана хьахо лиъна. Махка дахарх лаьцна Майрбека сица тӀаьххьара Казахстане вахана бина болу болх, иза ша къаьстина билгалбаккха лаьа суна, Майрбекана хезар дора хӀара къамел, Дала мукъалахь, цунна Майрбек Дела реза хуьлда хьуна, Дала тӀаьхье беркате йойла, ас хьан йозанашкахь, публикацешкахь кӀелахь иштта ала ма элира, делахь кху чохь нахана хозийча дӀаала лаьа суна, валлахӀи, тахана хаза нехан санна йоккха кхуллуш ма ю ахь яьккхинарг, хаза нехан санна хьуна тӀехь тӀебогӀун болу историкашна некъ бу ахь цигахь биллина и архивашкахь. Массо а и документаш кега а дина, церан ларйитина ахь, царна юха чу баханчул тӀаьхьа уьш хьаэца, хьакарда, ахь санна ша яла и чалх кего ца езаш, нийса тӀекхочу аьтто хир болуша, и болх бина Майрбека сица чохь ду, хӀунда аьлча цо отметка йина документаш, юха тӀевеанчу историкна уже цунна лархула, уьш хьакаро атта хир ду, тӀаккха кхидӀа тӀеоьшуш дерш тӀелаха атта хир ду. ТӀаккха вай цхьа декъаза къам ду вай, Вайн тӀе хӀинца махка даьхна долу къаьмнаш юкъахь уггар хала махках дахар нохчашна тӀе хӀоьттина ду. Цхьана французийн историко билгалдаьккхина ду, дуьненан адамийн, дуьнен чу адам мел дегӀа, ерриг историхь уггар къиза, уггар йоккха депортаци ю аьлла билгалдаьккхина цо иза. Вай махкара догӀучу хенахь ша долу къам махкара дахар совнаха, цкъа арадаьккхина долу къам, уггар дукха къам арадаьккхина меттиг ю, уггар дукха эскар юкъалаьцна задействовать дина операци ю иза йинарг а. ТӀаккха уггар шийла хан чохь адам уггар дала бахьанаш дукха долу заман чохь арадаьхна ду вай. Кхидолу къаьмнаш я вайл хьалха гурахь хьачӀагӀдале арабаьхна дӀатарбала кхиъна, я бӀаьстеаьнначул тӀаьхьа блокадаш кхиберш уьш жима, царна жима гӀоле хилла, уггар шийла, луьра хан чохь догӀна, арадаьхна вай адам тӀехь хаза нехан санна къизалла, таӀзар лаьттина. ТӀаккха и бала тахана бицбан йиш йоцуш ас хӀара вай таханлера эфир йолчу нахь хьаха ма-дарра, вай нохчех нохчий цхьа къам дуй хоуьйтуш болу историкан хиламех цхьа иштта и уггар хьалхара хилам бу иза. Вай нохчийн кхетам шен къам тӀехь цхьа къам хилар тӀечӀагӀбеш болу хилам бу иза догӀна. Цундела Майрбекас бина болу болх, и санна болу болх хӀинццалц вай бина бац, иштта и массо а хӀума хьаьгна доллушехь, тамашийна хӀума ду-кх хӀинццалц аса Майрбекас бина болу болх, цхьанна историко, леррина оцу хӀуманна ара а ваьлла, и болх бина ца хилар. Вайл и хало хала кӀезгох эр ду-кх вай, емшай къизалла ма ю и цара лай, кхечу къаьмнаша лайнарг, масала, немцоша, уьш 1941-чу шарахь дуьйна, 41-го года по 44-й, поэтапно йо-йо, жим-жим дукха арабехна уьш. Делахь немцойн къам доккха хилла, миллион сов хилла моьтту уьш. Цкъа арабаха ца хилла уьш, делахь жим-жим арабахар бахьанехь церан адам лардала, адаман тӀехь и къизалла иштта кӀезиг хаийлар бахьана хилла царна. Делахь церан историкаша массо а бахьана дина, хӀора вагон, адам дӀадигна долу массо а вагон хилла, цу чохь массо а адам хилла, цӀераш цхьаьна хаьа царна, шен муьлхачу юьртара, муьлха меттигера муьлха нах арабаьхна, новкъахь мила велла, дӀакхаьчча мила велла, массо а хӀума пофамильно, досконально дӀаязйина ю церан. Архиваш кегийна цара шаьш йозанца, гергарло долуш а бу и немцой, поволжский немцой догӀна. И хӀума, и бахьанехь церан истори геноцид признать дайта хала а хир яц иза, хӀунда аьлча факташ ю цаьргахь догӀна карахь орудовать яр. Пофамильно. Вай и хӀума дац. Майрбекас бинчу белхан маьӀна хӀун ду, иза именно вай тахана махка даьхний массарна а хаьа, и дайдо гӀазкхаша шаьш, и вайна тӀехь йина йолу къизалла, таӀзар дайдо цара, Майрбекас болийна болх документаш хьала а дохуш, документально доказать дан, что вайна тӀехь динарг именно иштта доккха таӀзар ду, иза геноцид юй хаийта, ша и документаш оьшуш ду, бахаш оьшуш ду. Меттахь соьга цхьа къамел деш, цхьана европейский политико элира, пачхьалкх маьршо къобалъян, признать дан дуккха атто ду, правовой агӀора геноцид признать дечул, хӀунда аьлча геноцид иза дукхох, важа маьрша къоман, къоман маьрша хилар, иза къоман лаамца доьзна делахь, самоопределеница доьзна делахь, геноцид признать дар иза правовой агӀоца доьзна ду, иза законца доьзна ду, иза законца факташ хила еза, хьуна тӀехь динарг именно таӀзар ду, цунна шен кӀел йолуш критерийш ю, оцу критерийшца догӀуш хила дезаш ду и хӀума догӀна. Шен юридический бахаш ду цигахь догӀна, оцарна кӀел йогӀуш ца хилча, и геноцид къобалъеш яц. Признание геноцида иза намного сложный процесс ю, чем признание независимости. Цундела Майрбекас бина болу болх кхин цкъа шуна массарна а хезаш, дӀа а суна Майрбек Дела реза хуьлда хьуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, тӀаккха кхидӀа а ницкъ кхоччуш къахьоьгург хир ду. Вайна хӀара вай арадаьккхина долу гӀуллакх и кхочуш хуьлучу хенахь, и йозан бахаш, и кехаташ вайна тӀехь лелийнарг документированный оьшур долуш хӀума ду иза. ТӀаккха кху чохь ушурма хаттарш гира суна, деша-м ца кхии со. Почему нас выслали, аьлла хаттар ду кхузахь цхьаъ. Выслали, потому что мы были неугодны советской власти, против которой мы периодически восставали, поэтому и выслали. Мы до этого были неугодны и царской власти, как народ, который хочет сохранить свою самоидентичность, свою особенность и не хочет растворяться в массе, имперской массе этого государства. И бахьана даьхна-кх вай, кхин цхьа бахьана дац. Вай гӀазкхашций, вай гӀазкхи ба аса, немцошций дона коллабораци хилла боху, и ю вайн официально йина йолу обвинение. Бух боцуш ма ю иза. ХӀунда аьлча немцойн эскар нохчий дозане кхаьчна дац, масала, Карачайчу, Балкарчу армехь бу, церан махкахь хилла немцой, Калмыки махкахь хилла немцой. ТӀаккха татараш буй, крымский татараш, цу махка кхаьчна немцой дона. Цигахь обвинение йичи царна агӀора, и аьшпаш балахь тӀетовжийла баххаш карор бу царна. ТӀаккха Поволжье гӀазкхи, вайн немцой кхаьчна бац гӀазкхи волу стагана. Вайн гӀазкхи беш хилла-кх и немцой, царна и гӀазкхи кхин къиза бу-кх дона. Цундела и бух боцуш хӀума ду нохчашна цара тӀедожош дерг, немцошций юкъаметтиг хилла боху. Хьоьлу цара цхьа кхоьссина десант хилла, и десант масех стаг бен ца хилла, иза гӀазкхи шаьш хилла кхина, и десант дона. Вайца юкъа нохчийн къам дерриг цаьрца берта а дахана. Оцу Ӏедална немцошца бертахь хӀума дан вайгара бахьана даьлла дац. Но оцу Ӏедална вай бахьана хӀун далийтина, и тӀом балалца оцу немцошна дуьхьал, и баьллачул тӀаьхьа цу Ӏедална дуьхьал беш болу гӀаттамаш, цу Ӏедална еш йолу дуьхьало, цу Ӏедалца тар ца далар, и хӀума хилла вайгахь, и бахьана къайла а даьккхина, цу юкъахь боьдуш тӀом болуш уггар дуьненна, дуьне тӀе а дирзина, царах леташ болу дела нах, дерриг дуьне леташ долу дела цу немцойх иштта бахьана дина вай махкара даха, цаьрца вай коллабораци хилла аьлла. И дукха цара бахьана динарг бакъ долуш бух болуш хӀума а дац иза. Юха вай махкара даьхначул тӀаьхьа оцу тӀеман фронташкахь дона нохчий леташ а болуш, церан арабаьхна болу доьзалшна догӀу напха дӀа ца кхачош, царна яздина долу дама кхин дӀа ца кхачош, цига бухьа болу колхоз председательш, сан кӀант ву тӀам тӀехь, я сан вешин кӀант ву тӀам тӀехь, хӀокхахьара немцошна бохк бен болу нах кхаба беза ас бохуш, и тайпа къизалла йина-кх оцу вай нахана тӀехь. Церан шайн дай, вежарий тӀам тӀехь болушехь, оцу махка баьхначеран дона, и харц цӀе кхоллар бахьанехь. Иштта и къизалла яза-кх вай нехан цигахь дона. Джамбулат, тӀаккха им дуьхьало хьагӀина долу митингах дерг, хьо вистхилча, тӀечӀагӀдеш, и мел ладаме ду аьлча, и митинг яра, и хӀума диц ца дар дуй, хӀунда аьлча вай ма хаьара, 23-чу февралехь хӀоттош праздник ду цӀахь, и хӀума дицдеш, ма хуьллу коьртачуьра дӀадохуш, юкъа ма аллара, вай коллабораци йина аьлла, и бехк вайна тӀе билла гӀерташ, нохчашна и коьртачу долуш ду дац, вай бехке хила аьлла. И хӀума, митинг мел ю, и хӀума дийца мел дуьйцу, вай синкхетам бац, цӀена бисар дац, и хӀума мел ладаме ду иштта, хьахадийр дара. ГӀазкхаша шаьш деш долу хӀума цхьана терахьна тӀедоьзна ма дой цара, цхьана деза ден эр ду-кх вай, праздник ду-кх нохчийн маттахь деза ден. Цхьана деза ден тӀедоьзна до цара шаьш деш долу зулам, и цхьа Ӏадат ду-кх оцу оьрсийн. Иштта вай махкара дахар, и 23 февраль ден советская армия ма ду иза дона. Тахана вайна и де хьалха а даьккхина, советская армия мичахь ю, нохчийн къам мичахь ду, тӀаккха вай махках дахар, вайна тӀехь латтийна къизалла хӀума тӀехьа а тоттуш, и хӀума тахана оцу нохчийн махкахь лелаш хилар, цо гойту и цӀахь долу Ӏедал мел нохчийн Ӏедал ду я мел нохчийн Ӏедал дац. И хьанна тӀетевжина ду, цо пропагандировать деш дерг хӀун ду. ТӀаккха ладаме ду дера вай, масалан, хӀинца жуьгтий дӀабохийна, 2000 шо хьалха дӀабохийна уьш, 2000 шо дӀадаьлчий, цара и дицдеш дац, шаьш къам хилийтира. Къам и хӀун ду, шен дика дай ца бевзачарна шайн мостагӀий бевзар бац, шен доттагӀий ца бевзачарна шен мостагӀий бевзар бац олуш хӀума ду-кх хьуна. ТӀаккха вайна тӀехь хилларг, лелларг вайна девзаш ца хилахь, вай къам хир дац. Вай махках даьхна яьлларг йоккха хан яц, хӀинца 100 шо ца кхаьчча, вайга и дицдайта гӀерташ къахьоьгуш ву вай мостагӀа, оцу мостагӀашна бохк белла бан вайна юкъера ямартхой. Вай къам ду, вайна и диц мел ца ло, вай и дагахь мел латто, цундела ладаме ду-кх цу митинге вахар. Хьо чохь хиъна Ӏаш ахьа, хьуна дагахь далахьа, нахана хуур ма дац, хьуна дагахь дой. Хьайн дог-ойла чӀагӀъя, хьо санна болу хьайн вежаршна юххе дӀахӀотта, цхьаьна и дагалаца, вай динехьа цхьаьна деш долу хӀума лакхара лерина ду. Иза, и де цхьаъ бен шарахь догӀуш дац, аса дийнахь ара а ваьлла, вовшах яххьаш куш, вовшах куьг кховдош, доӀа а деш, и хӀума дагалацар, чуьра берашна а цига дигар оцу митинге и дӀагайтар, и бохаман де дуй, цу дийнахь са ца къерар, самукъа ца далар, кхидолу хӀумаш тӀехьататтар, тезетехь муха хуьлу вай дона, цхьа дуьненан самукъа дӀадолу-кх вай, шадерг тӀехьа а тоттий, нахана хаьа, оцу кертахь тезет дуй, цу кертахь бохам буй. И санна дерриг а къоман тезет долу де ду хӀара. Цхьаболчара ала ма олу, ЖовхӀарс, хӀокху дийнахь дуьйна, со цу митингехь цу дийнахь хилла ву, иза 1994-гӀа шо ду и. Цо гурахь тӀом белира, и Ӏа ду иза февраль, цигахь сайн хӀинца цхьа бутт хьалха дӀаяьлла ненаций, ша йигахь цига тхан да цу хенахь, цӀахь вацара, ша йигахь шинга, яха лаьара цига аьлла, тхо дахана а долуш. Иштта вай махкара догӀу дийнахь санна лай, дай лайчамчаш белшаш тӀе а оьгуш, дӀадодача адамашка чӀогӀа белхар иккхира цигахь дона. Цхьа чӀогӀа аз дина боьлхуш бацара уьш, иштта цхьа шайн кийрахь боьлхуш бу, делахь цхьа и дуккха адамо цхьаьна дира и дича, цхьа йоккха гӀовгӀа хӀуттуш хилла-кх цунах, цхьа тамашийна, цхьа приглушённый гул олу гӀазкхийн маттахь. Суна и сурт цкъа а гина дацара суна, цхьа тамашийна дегӀе зуза доуьйтуш, у аьлла, баккхий нах къаьстина и цӀера догӀуш, и дегина болу нах бара цига майданехь шорта даьтташ. Шайх Мансур пхьоьханехь ду иза. ЖовхӀар ван а веана, цигахь вистхуьлуш волуш, и цаьрга и белхар иккхича, цо вай хӀокхул тӀаьхьа доьлхур дац, хӀокхул тӀаьхьа хӀара тезет де хир дац, хӀара хӀокхул тӀаьхьа вай къам денло де хир ду аьлла. Цхьа а шеко яц, вай цу хенахь пачхьалкх кхуллуш дара маьрша. ЖовхӀара ша дан деза къамел дина, вай денло де а хир ду иза, иншааллахӀ, вай денлуш ду, вай къам дентал дӀадахана, гӀазкхашна ма лаьара, вай мостагӀашна ма лаьара, дала а делла, дӀа ца даьлла вай къам. Дийна а дисна, цӀа а деана, ден а делла, юха шина тӀамах чекхдаьлла, тӀаккха къар а ца делла, тӀаккха кӀела а ца дисна, тӀаккха дала а ца делла, лийр дац, иншааллахӀ. Дехар ду, денлур ду, делахь и тезет ду иза. Тезет ца хуьлийла дац. Ах къам дедина вахьдилан де, тезет ца хуьлийла дац иза дона. И тезет ду, и вай къам денло де ду, ший и чулоцу дийно дона. Цундела дахка а даьхкина, цу дийнахь ара а девлла, миччахь шаьш дехаш делахь, шаьш долчу гӀалий, шахьарий, пхьоьханехь дӀагуллуш адам дац, цига тӀедахар тӀехь ду шуна, вежарий, йижарий. ДоӀанаш дар тӀехь ду шуна, вовшах гар тӀехь ду шуна. И тезет де дуй дагадаийтар тӀехь ду шуна. И хӀума дагахь латтор вай къоман тӀехь ду шуна, цӀаллиг цӀа дайта ца йиш йоцуш, эзар шарашкахь хан яьлча, вай къам дехаш мел ду, вайн дагахь латта дезаш де ду шуна иза. Цундела мало ца еш, арадовла. И рицкъа Дала яздина ду шуна, цхьа а стаг Дала яздина рицкъах кӀелвуьсур вац шуна, Дала яздина рицкъах дӀа а гӀур дац шуна, белхан дийнахь ша шена тӀехь цхьа жоьпалле болх бацахь, юкъара ваьлча нахана зен-зулам хуьлуш, оцу балха, оцу денна ша дӀахеца ала деза шен куьйгалхочуьнга. Тхуна тезет де ду. ХӀокхара шайн деза денош лоьру. Вайнаг а хӀокху европейцийн культурехь ду шуна, иштта бохаман де ду аьлча дӀахоьцуш, дӀахеца и хийца а хийцина, цуьнан метта кхин а хӀоттийна, дӀахеца метта бала дӀахоьцуш хӀокхеран Ӏедалехь, кхеран Ӏадатехь ду шуна и хӀума. Ма Ӏе дона, оцу дийнахь догӀун долу ахчан дуьхьа, я кхидолу хӀума дуьхьа а дона, ца хаьа суна дона. Делахь, и вай махка даьхна де деза хила дезаш ду шуна, оцу дийнахь доккхуш долу рицкъанал, кхидолу гӀуллакхел а. Шайн доьзалшна дӀахаийта и хӀун де ду, чохь дийца а дийца, шайца ара а баха. Иштта и хьехар ду-кх, Ушурма. Ушурма, хьуна Дела реза хуьлда, даиман санна аса дӀахьош гӀо динчаьрга баркалла олу, кхузахь ладугӀуш дакъа лаьцначаьрга баркалла олу, Дела реза хуьлда шуна массарна а, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.